lanjutan part 2 dari man ini. Nanti aku bakal ngasih tutorialnya, cara bikinnya. Tapi kan aku nggak tahu cara bikinnya. Oke, kita minum lagi sampai habis. Beneran ini tuh enak banget. Sorry ya, aku ngomongnya agak ngeden soalnya lagi pilek. Wow. Waktu dilamain itu di mulut rasanya nggak enak. Tadi kan aku harus dengerin suara nolnya nih. Kedengeran gak? Aku sih kedengeran gluk. Nah, enak. Ini tapi dikit masih banyak. Tadinya segini nih. Segini. Ya, minum. Segini deh kayaknya. Bentar. Oh my god. Jijik ya. Yaudah. Bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Tadi kan aku udah dijelasin cara subscribe. Di part 1 klik tombol merah tulisnya subscribe atau berlangganan. Klik tombol merah itu sampai warnanya abu-abu di samping subscribe, atau enggak berlangganan yang abu-abu. Sampingnya ada kayak bel. Bel itu klik sampai berdering. Nah, itu kalian bisa dapat video baru dari channel Oli Akbari. Bye.